Selamlar, hoş geldiniz. Hoş bulduk hocam. Şimdi siz ta Çin'den bize geldiniz bu protezi yaptırmak için. Çin'de yaşıyorsunuz. Geldiğinizde aslında artık bu hastalık, horlama uyku apnesi sizde bayağı bir panik atak yapmıştı. Bayağı endişe ediyordunuz. Ve biz size protezi yaptık ve siz yaklaşık olarak protezi 1-2 haftadır herhalde tahminim kullanıyorsunuz. Size bir yorum olarak sormak istiyorum. Protezden önce ne gibi sıkıntılarınız vardı? Protezde neler değişti? Bunları anlatabilir misiniz? Tabii hocam. Öncesinde geceleri aralıklı olarak uyanıyordum. Terlemem çok fazla oluyordu. Boğulma hissi yaşıyordum ve geceleri bende daha ileri gidip nefesim kesileceği hissini uyandırdığı için kısır döngü beni uyutmuyordu. Evet. Akabinde uyku apnesi teşhisi koyuldu bana. Uyku testine girdim. Daha sonra YouTube'dan sizin videolarınızı gördüm hocam. Google'dan gördüm. Geldim sizinle tanıştım. Çok da iyi karşıladınız beni. Çok da hızlı bir servis aldım. Hemen ölçülerim alındı. Daha sonra provası yapıldı. Akşamında kullandım. Tabii ki ilk günde biraz alışma evresi oldu ama ikinci günde falan gayet deliksiz, çok da güzel uyuyorum. Çok da memnunum. Teşekkür ediyorum. Her şey yolunda diyorsunuz. Evet hocam. Teşekkür ederiz artık. Bir sonraki Çin'den geldiğinde tekrardan bir kontrol videosu çekmiş oluruz. Çok sağ olun hocam. Sağ olun hocam.